歡迎翻到嚟 Physics Topic One Hit and Gases 嘅一個 concept checklist 嘅一條片。咁呢條片咧係會幫大家 go through 翻晒成個 topic 嘅所有 concept， 係所有 concept 啊。所以咧，你睇完呢條片之後咧，係唔會有任何 missing of concepts 嘅。即係你要知嘅話咧，我喺呢條片都一定會講晒㗎啦。咁所以你睇完呢條片之後咧，重要嘅重點嘅，你 mark 翻低佢，然之後就可以直接去做 past paper 㗎啦。OK， 好啦，一開始先睇一睇究竟乜嘢叫 temperature 先。咁你記唔記得啊 ？temperature 就係個 degree of hotness 啊嘛。我哋每一個嘅 object 都有個 degree of hotness 啊嘛。咁 temperature 就係用嚟去 measure 佢啦。咁所以咧，我哋可以叫做 measure of 個 degree of 個 hotness of 個 object 啦。OK， 咁你要起碼你要記得啦 ，measure of degree of hotness of an object 啦。咁呢個就係 temperature 嘅 definition 啦。雖然就好少問嘅。好啦 ，fixed points 嘅 definitions 啊。好啦，我哋有兩個 fixed points 嘅，一個係 upper fixed points 啊，一個係 lower fixed points 啊。咁究竟兩個咩分別咧 ？upper fixed points 係一個名叫做 steam point，lower fixed points 係另一個名叫 ice point。咁點解我哋會俾兩個 fixed point 佢啊？咁因為我哋可以容易啲去 define。喂，如果我有個 upper， 有個 lower， 中間我分100件嘅，咁咪就係1度、2度、3度、4度咯，係咪？咁如果我係 upper、lower， 即係100度同0度，然後中間我分20份嘅，咁即係每一格就係5度咯。OK， 咁所以咧，我呢個係做 calibration 咧係有幫助嘅。咁所以咧，我哋要定咗去做 upper fixed points 同埋 lower fixed points， 而且呢兩個嘅 fixed points 咧係容易 OK 叫 reproducible 嘅，即係容易俾人再做多一次嘅，唔係可能話38度啊，咁你可唔可以下次啊做翻個 exact 嘅38度出嚟咧？好難噶嘛 ，OK， 咁但係0度同100度咧就容易做出嚟，咁所以就叫做 fixed points 啊咁樣。好啦，咁啊 upper fixed points 咧，第一個名叫 steam points， 咁啊通常咧就100度，然後啦 lower fixed points 咧就係 ice point， 咁就0度啦 ，OK， 咁究竟個 definition 係咩咧？好啦 ，upper fixed points 啊，首先我要知係 pure 嘅 boiling water， 咁佢嘅 boiling point of 個 pure water，OK， 咁就叫做 upper fixed points 啊。好啦，去 lower fixed points 啊，就係話有個 pure 嘅 ice，pure 嘅 melting ice，OK， 佢嘅 melting point， 咁就係佢嘅 lower fixed points 啊。咁但係兩個咧有個條件嘅，就係佢嘅 pressure 咧都要係 normal atmospheric pressure， 咁啊通常叫1個 atm 啦。normal atmospheric pressure， 咁喺個 normal atmospheric pressure 底下咧，咁佢就0度同100度。如果唔係咧，係會變嘅個數字 ，OK， 個溫度咧係會隨住個 pressure 咧係有改變嘅。咁所以我哋就要定咗佢喺 normal atmospheric pressure 嗰度啦。咁所以我重複一次啦，咁個 definition 係咩咧 ？upper fixed point 係 boiling water。OK，boiling point of 個 pure water 啦，at normal atmospheric pressure 啦，同埋個 lower fixed point 就係個 melting point of 個 pure ice at normal atmospheric pressure 啦。OK，Celsius 同埋 Kelvin 啦，我諗應該大家都識轉嘅一個嘅 degree Celsius 啊。如果我要將佢變做一個嘅K 嘅時候要點啊？加273啦，係咪？即係話啦，0度嘅話0加273咪273K 咯。5度加273咪變咗278K 咯。嗱，加數嚟嘅啫，應該冇難度嘅。咁但唯一要留意就係咩咧？叫做 delta 先，咩叫 delta？即係 change 啦。好啦，你諗下啦，由0度嘅 degree Celsius 啊，變到咗5度嘅 degree Celsius 啊，中間係加咗幾多度嘅 degree Celsius 啊？5度啦 ，OK。咁但係你見到個 K 啦，273變278加幾多 K 啊？都係5個 K 咯。咁你見到個 delta degree Celsius 同埋 delta K 咧係一樣嘅。咁所以話啦，唔係加273㗎個 delta，OK，delta 係一樣㗎，只不過係每一個0度就加273變273K， 5度加273變278K 咁樣咯。咁你要小心呢個單位轉換啦。好啦，咁去到個 thermometers 啊 ，calibration 3個步驟，記唔記得係邊3個步驟啊？第一步驟先揾咗個 upper fixed points， 第二步驟揾個 lower fixed points， 第3步界佢 ，OK， 界翻去做幾多份，咁就會做咗個 thermometers 出嚟啦。咁但係咧，如果你話我考試嘅時候，我想好準確咁樣寫翻出嚟，究竟個 three steps 係點樣做喎 ？OK， 咁你第一步啦，咁首先你要準備咗有烹水先啦。OK， 咁烹水咧可能係燒滾咗佢嘅一個 boiling water 嚟嘅。OK， 咁然後就攞個 mercury mercury 嘅一個thermometer 咁樣啦，擺個thermometer 喺上面，咁可能咁我就去到呢度啦。個 mercury 去到呢個位啦，好啦，咁然後咧呢個係個 steam 嚟嘅 ，OK， 去到呢度啦就係個ice 啊，
咁我懟支嘅 thermometer 落去，可能就去到呢個位啦。好啦，咁而家咧就攞個 thermometer 出嚟，核突啦。呢一個咧就係個 ice， 呢一個咧就係個 steam 咁樣。咁然後啦，咁我就可以定咗呢個位係0度，定咗呢個位係100度，中間界翻100分，咁咪就會變咗係我嘅 thermometer 咯。咁呢個就係個3個 steps 啦。好啦，咁然後你要識畫個 graph 啦。咁咩 graph 咧？就係我哋叫做咁樣嘅，幫我寫低喺側邊啦。呢一個咧就係可能個 degree Celsius 咁樣 degree Celsius。咁呢個咧就係個 length of 個 mercury。好啦，即係話啦，例如果我呢度上去咧係2.3個 cm， 呢度上去咧可能係3.7個 cm， 呢度2.3，呢度3.7咁樣。咁我個 degree Celsius 呢個0度嘛，0度嘅時候係2.3， 100度嘅時候係6個 cm， 上咗6個 cm，OK。咁然後啦，畫翻咗出嚟咧，咁嘅話咧，我就會見到佢係一個 uniform expansion 啦，OK。如果佢 uniform expansion 嘅，咁咪 straight line 咯。咁但係有時候唔係 uniform 嘅時候咧，佢做出嚟嗰個嘅圖就唔係 straight line 啦。但係如果係 mercury 啊，或者我哋平時用開嘅嗰啲嘅 thermometer 啊，例如 mercury 啦、alcohol 啦，呢啲都係一個嘅 uniform 嘅 expansion 嘅。嗰啲 liquid 係有 uniform expansion 嘅。有啲咩唔係咧 ？water 咯 ，water 咧喺低溫嘅時候啊，即係0度左右啦嘅時候咧，佢嘅 expansion 係不是 uniform 嘅，所以畫出嚟咧個就唔一定係個 straight line 咯。咁但係不過多數我哋用嘅 thermometer 咧都應該係有 uniform expansion 嘅。好啦，咁嘅 equation 點樣計咧？咁樣咁好簡單嘅啫。咁就係話啦，如果我而家係 T100 減 T0，即係呢個係我 calibrate 噶嘛，OK calibrate 噶嘛，100度、0度係咪？好啦。我個 length， 咁我即係話 length 嘅100度嘅時候 length 係幾多啦？咁樣100度嘅 length 6啦，係咪？減翻去0度嘅 length 係幾多啊？2.3啦，係咪？好啦，咁然後咧我就抄翻 T0、L0 減照抄，唯一改變咧就係而家我唔知幾多嘅 temperature， 同埋咧我度到出嚟嘅 length。OK。用翻呢條式咧，就可以砌翻究竟個 calibration 咧係點樣做嘅。咁我可以攞條題目做示範啦。For example 啦，而家問你，如果我而家將個thermometer 擺落去一個嘅容器裏面，最後做出嚟咧嘅呢個嘅 length 咧係可能係5 cm 咁樣。咁佢問你個 temperature 係究竟幾多啊？咁樣好啦，首先啦 temperature， 我哋頭先係做咗 calibration 㗎嘛。0度嘅時候係 2.3， 100度嘅時候係6，咁所以啦，100度減0，我哋左邊咧係擺 temperature 嘅，右邊啊就會係擺呢個嘅 length，OK，即係 length of 嗰個嘅 mercury thread 啦。好啦，100度0，咁100度嘅時候佢就變咗6啦，係咪？0度嘅時候佢係 2.3 啦，係咪？好啦，咁然後啦，照抄。然後就將我度到嘅 length 掉翻落 length 呢邊咯 ，OK 5。然後呢邊咧就係個 temperature， 我想揾嘅 temperature。咁你計一計呢條式咧，就會揾到個 temperature 係幾多噶啦。OK，咁呢個就 calibration 啦。OK，咁啊下面咧有唔同嘅thermometer 咁樣啦。第一個就係 liquid in glass 啦 ，liquid in glass 咧可以係 mercury， 可以係 alcohol。咁佢當然啦，中間有啲 comparison 嘅，你要幫我記住啦。首先啦 mercury 係 toxic 噶啦 ，OK， 但係咧 mercury 咧就係適合咧去度一啲 high 嘅 boiling point， 因為佢有 high boiling point 啦，適合度啲高嘅 temperature 嘅嘢啦。alcohol 咧就係比較 low 嘅 boiling point 啦，但係佢就不是一個 toxic 嘅嘢。咁你要幫我記住佢之間嘅 comparison 啦。而且咧 mercury 咧有個好啲嘅 response to 一個嘅 temperature change 啦，而 alcohol 咧係慢少少嘅咁樣啦。好啦 ，rotary thermometer 咩嚟嘅咧？咁樣 rotary thermometer 咧，多數咧就係用喺微波爐嗰度嘅。咁我哋話咧係有2層嘅 metal 啦。咁啊，當佢受熱嘅時候咧，可能裡面嗰層 metal 啦，佢就會屈得多啲，或者出面嗰層就會屈得少啲咁樣。咁當佢屈得多啲，呢個又屈得少啲，
咁就會見到佢有個彎曲啦，有個 banding 啦。OK，就因為個 uneven 嘅 banding 咧，咁所以就會令到咧，可能佢有支針喺出面嘅。咁當佢咧向內咬嘅時候咧，咁支針咧就會，咁樣就撥支針啦。咁呢個就叫 rotary thermometer 啦。咁佢嘅原理係因為 bimetallic 即係兩個啦，即係有兩個唔同嘅金屬喺度咧做個 strip 嘅。OK，bimetallic strip，咁就因為佢有個 uneven 嘅 expansion under heat 咧，咁佢就會令到支針咧喺度喐啦。OK， 好啦，咁啊 resistance 同埋 thermistor 嘅 thermometer 咧，唔需要大概即係唔需要記佢裡面究竟係啲細節係點樣咯。最緊要記住 resistance 嘅就係 increase 嘅，即係 T 咧同 R 咧係正比嘅。thermistor 咧就係 T 咧同 R 反比嘅。咁你幫我記住啦 ，resistance 啊嘛。咁當然佢就應該係 favor 啲嘅。OK， 咁啊 R 啦，咁啊正比啦。OK，thermistor 嘅咁啊應該係反比啦。OK，咁你幫我記一記呢個位啦。OK， 好，咁啊下面嗰啲咧就下一條片繼續講啦。咁啊應該第一課嘅 temperature 咧就已經係教完㗎啦。